Peynir Festivali'ne gelenler bu inek heykeline bayılacak. İnanamıyorum. İnsan san iyi olur. Leziz bir şaka. Dürbün gibi gözlerimde oynamaya hazır mısın? Evet Percy. Dürbün gibi gözlerimde beyaz bir şey var. Buldum. Şu gökteki bulut. Bu senin için çok kolay oldu. Dürbün gibi gözlerimde mor ve hızlı bir şey var. Bu Kana. Merhaba çocuklar. Şimdi konuşamam. İyi günler. Dürbün gibi gözlerimde öten bir şey var. Bir baykuş. Takır tukur ho ho. Dürbün gibi gözlerimde insana benzer bir şey var. Korkuluk. Adını neden korkuluk koymuşlar ki? Korkunç değil şapşal. Dürbün gibi gözlerimde ürkütücü bir şey var. Ürkütücü mü? Peynir Festivali ürkütücü olamaz. Burası kara ormana benziyor. Dürbün gibi gözlerimde oynarken o kadar eğleniyordum ki yanlış yoldan sapmışım. Percy, bu heykeli Peynir Festivali'ne götürmezsek eğer insanlar çok üzülür. Eğlencelerine ket vurmayalım. Köprülerin ayağı olmaz ki. Hayır, hayır. Yani geçmeye kalkarsak köprü yıkılacak. Olamaz. Şimdi ne yapacağız? Canımın sesini duymak beni rahatlattı. Aa, Bruno, seni de mi korkuttum? İşte bu işe yarayabilir. Bu renkler de ne? Benim lambalarım eğlencelidir ve eğlenmek beni sakinleştirir. Dürbün gibi gözlerimdeki ürkütücü ağaç bu. Bir saniye. Belki de dürbün gibi gözlerimde oyunundaki ipuçlarını kullanarak yolu takip edip geri dönebiliriz. Hadi öyleyse. Dürbün gibi gözlerimdeki insan gibi bir şey. Korkuluk. Oh, yol ayrımına geldik. Sola dönmüştük, şimdi sağa dönmemiz gerek. Dürbün gibi gözlerinde öten bir şey var. Baykuş, seni tekrar gördüğüme sevindim. Başardık. Yönlendirme için sağ ol Bruno. Etrafı ters giderken görmek keyifliydi. Tıpkı fren vagonu gibiydim. Yardım edebildiğime sevindim. Şimdi istikamet Peynir Festivali. Dürbün gibi gözlerimde teslimattan mutlu olan bir sürü insan var. Şimdi artık gitme zamanı.